He kura, he kura! Ko Te Ranihau Tahare taku inoa, ā, nō Te Kura o Te Whatatau o Pūtauaki ahau, ā, nō Ruatoki ahau. Ko te reo Māori i roto i taku kura, he reo i tipu mai nā tamariki i ō rātou kāinga me ō rātou whare. He reo i akohia, i ronohia e wā mātou tamariki mokopuna i a rātou i te kōhanga. Nō reira, ko te reo, he reo kawea mai e rātou ki te kura mai te kōhanga reo, ā, e mau tonu nei i a rātou i tēnei wā. Ā, nō reira ka mīharo ake ki ngā whaina o tō mātou kura, kei a mātou ngā whaina, ā, ko te whakataukī pea o tō mātou kura ko Titia ki te nākau hei whatatoitū, ana ko nā akorana me nā huata anō o te reo i akohia rā i te kōhanga tēnei te kawea mai nei e rātou ki roto i tō mātou kura, ana ko tā mātou, ā, nā mātou nā kaiako, te mahi nui ki te pupuri i aua akorana rā kia kore ai e ngaro i roto i ā mātou tamariki. Mīharo ki a māu aku whakaari te hoki mai ki konei. Ā, ko nā paina, ah, ah, he mīharo te hoki mai ki waenganui, ā, i nā kura ā-iwi me nā kaiako. Ā, i runga anō hoki i te mea, ko te paina o tēnei he whakahuihui, he whakakao mai i a mātou nā kaiako ki te wāhi kotahi. E kite ai mātou i ō mātou pūkenga, kaua ō mātou mōhiotanga me te taumata me te kouna rānei ō mātou mōhio, ēnei ko ngā pūkenga ā, o tēnā kura, o tēnā kura, te kawea mai nei e rātou, otirā e mātou katoa ki te wāhi kotahi, ka taea e mātou te whakawhitiwhiti atu i ō mātou pūkenga ki waenganui i a mātou. Ko te ātaahua o tērā ka taea e mātou te tīkapo atu i ētahi o aua pūkena kātahi ka whakahoki ki wā mātou tamariki me wā mātou whānau. Ko te paina hoki o tērā ka taea e rātou te hopu kau atu i ērā āhuatana kātahi ka noho ki roto i ō rātou whānau kaua noa iho tō mātou kura engari ō rātou whānau hei kawe ki runa i ō rātou marae. Koirā te whāinga nui. Ātaahua tēnei, mīharo rawa atu ki a māua ko Whaea Karen te hoki mai runga i te hari me te koa.